Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Engin Tekintaş, Şirinevler Mahallesi'nde sürdürülen asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Şirinevler Mahallesi 729 nolu sokaktan başlayarak Cemalettin Aksoy Caddesi ve 762 nolu sokak boyunca devam eden çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Engin Tekintaş, yapılan çalışmayla mahalle halkının büyük rahatlık yaşayacağını söyledi. Şirinevler Mahallesi'nde Cemalettin Aksoy Caddesi'ndeyiz. Bizim için çok önemli bir ulaşım arterimiz burada. Şu ana kadar eksikliklerin tamamı giderildi. Yeraltı hem yağmur suyu hem kanalizasyon hem diğer YEDAŞ'ın ve doğalgazın hatlarının tamamı planlandı. Şimdi hazırız ve bugün asfaltını başladık, devam ediyoruz. Üst yapıyı inşallah hızlı bir şekilde tamamlayıp burayı ulaşım yolu olarak, dolmuş yolu olarak, vatandaşımızın kullanımında en fazla seyir sefer yaptığı yol olarak kullanmaya devam edeceğiz. Bugün inşallah başladığımız bu yolu şartlar uygun olursa hızlı bir şekilde bitirip hizmete almış olacağız. Ve bugüne kadar Şirinevler mahallemizde rahatsızlık verdiğimiz halkımızdan da bir kez daha sabırlarına teşekkür ediyoruz ve özür diliyoruz. İnşallah şimdi bittikten sonra bu işin konforunu birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Şirinevler mahallemiz genellikle altyapısını bitirdiğimiz yerlerden bir tanesi. Gerek biz gerekse Altınordu Belediyesi bu çalışmaları sürdürüp bu aşamaya kadar getirdik. Şimdi işin sonundayız. İnşallah bu güzellikler de ortaya çıktıktan sonra mahalle halkımız en büyük rahatlıkla yaşamaya devam edecek. Bir kez daha hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ederim. Şirinevler Mahallesi Muhtarı Yaşar Temel ise uzun yıllardır beklenen yol yatırımının hayata geçirilmesinden mahalle halkı olarak son derece mutlu olduklarını ifade etti. Şu an bulunmuş olduğumuz yer Şirinevler Mahallesi, Cemalettin Aksoy Caddesi. Yıllardır mahallemizin çile içerisinde yapılmasını özlemle beklemiş olduğu bir yerdeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Engin Tekintaş göreve başladıktan sonra ilk önce Şirinevler Mahallesi, Cemalettin Aksoy Caddesi'ndeki bu sıkıntılı yeri tespiti derhal yapıldı ve buraya acil bir giriş yaptı. Başkanımızın bu mahallemizin en önemli sorununu giderdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Mahalle halkı da biraz önce başkanımıza göstermiş oldukları bu sevgiselinden dolayı mahalle halkıma da teşekkür ediyorum. Başkanımızın hizmetlerine devamını diliyorum.